الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Аллагьасул салам-рахӀматал, баракатал лъеги. Диналъул вацал, яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал, росуцоял, Аллагьас гьаниб бахъараб гали рекӀун мунагьал чуризе, даража борхизе нилъее Аллагьас насиб гьабеги. Гьаб нилъер лъикӀаб рахъалдехун нилъ руссиналъе, нилъер мунагьал чуриялъе сабаблъунги гьаб мажлис гьабеги. ГӀадамазе баркалла кьезе лъаларев чиясе Аллагьасеги шукру букӀунарин абун бугелъул хӀадисалда, Аллагь разилъаги гьаб нух бахъизеги, росде щиб хӀалтӀи гьабун батананиги, щиб байтулмалалда гъорлъ гӀахьаллъун ратананиги, бихьинал, цӀуял, Аллагьас щибасе жакъа дуниялги метер ахираталдаги сагӀадат, талихӀ бати ризкъилъун гьабеги. Щибасул цӀал ккун рехс гьечӀонаниги, аварагасда цӀехун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун Аллагьасе вокьулев чи щивилан абун, аварагас абун буго: «أنفعهم للناس», гӀадамазе бищун мунфагӀат бугев чийилан абун. ГӀадамазе пайда чамги гӀалимчи цӀаларас гьабичӀеги, Аллагьас гьаби кьурав чияс чамги нух иццалда банги, цогидал батӀияб хӀалтӀи гьабунги гӀадамазе пайда ккезе рес буго. Гьаб дин, дуниял Аллагьас бокьарав чиясе кьолаха, дин кьоларо бокьа-бокьарав чиясе, дин Аллагьас тӀаса вуссарав чиясе гуро кьоларо. Доб диналдаса жо буго гӀадамазе кумек гьабиги, гӀадамазе пайда гьаби, жиндаса гӀадамазе хайир гуро жо ккезе биччангутӀиги. Аллагьас гьаб нухалъеги, кьо-иццалъе батананиги, росдал мажгит-мадраса батананиги, росдае кумек гьабуращинав чияс лъимал-хъизаналъа рохун таги, дуниял-ахиратги Аллагьас битӀизе гьабеги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, шукруялъул мажлис нилъер бугелъул гьаб, Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго, жакъа къоялъ нилъее Аллагьас кьун бугеб гьарзалъиги гӀатӀилъиги. Имам балай хӀисаб гьабуни, цохӀо хӀежалъул босанани, Бичасул аварагасухъе зияраталъ инги, хӀежалде инги, гьанже росабалъ хӀисаб гьабунани, къанагӀатги чи ватуларо хӀежалде инчӀев. Цебе росаби росанани, росулъ районалда чам чида вукӀана хӀежалде арайилан кканани, рикӀкӀизе чагӀи рукӀун ратилаха. ГьедигӀан нигӀмат гьарзаяб заман буго гьаб. Мажгитал руго, мадраса руго, кванаялъул ретӀулелъул буго бокьараб, Аллагьасе рецц гьабичӀого рес гьечӀо. Кинниги гӀадан гъафулав чи вуго, цо валияс гьарулев вукӀанила: «Аллагь, дуца див, اجعلني من القليلين, дуца жив дагьаздаса гьавейилан», – абун. Цояс цӀехан буго ва магӀнаги бичӀчӀичӀого, дуреб дагьаздаса гьавейилан абураб магӀна щибила? Гъос абун буго, Аллагьас Къуръаналда жаниб абун бугила: «بسم الله الرحمن الرحيم. وقليل من عبادي الشكور». Жиндир лагъзадерда гьоркьов шукру гьабулев, жиндие кьураб жоялъул къимат лъалев чи цӀакъ дагь гуро гьечӀинхайилан абун бугила Аллагьас Къуръаналда жаниб. Гьединал чагӀи руго нилъ, дагь гуро гьечӀо Аллагьас кьураб нигӀмат лъалев чи. Жиндие кьун бугеб сахлъиги, жиндие кьун бугеб боцӀи-ризкъиги, жиндие кьун бугебщинаб рахӀатги лъалев чи цӀакъ дагь гуро вукӀунаро. Имам Гъазалияс хъван буго, балагьейила, 40-ги 50, 60 соналъ цо чиясул берал балагьулила бокьараб къваригӀаралъе, бокьаралъе бохдул рилълъан хъван унила гъосул. Гьагъал 30-40 сонал жаниб гьез отказго хӀалтӀараб бохдузухъ, Аллагь, дуе рецц буго хайила абун ражу цо къоялъ тӀад вахъун лъаларила гъосда абизе. Цо къоялъ бох бекараб мехалъ гурони гъосда гъолъул къимат лъаларила. Цо къоялъ бер бахараб мехалъ гурони, унтараб мехалъ гурони гъосда гъолъул къимат лъаларила, бичӀчӀуларила абун. Гьединлъидал нилъее Аллагьас кьураб нигӀматал цӀакъ гӀемер буго. АлхӀамдулиллагь, тӀоцебе иргаялда Аллагьасе рецц исламалда вати, кӀиабилеб иргаялда, гьеб гьаб мухъалда гьаб Шамил районалда ватун гьал устарзаби лъалел чагӀи ратиги Аллагьасе рецц буго, нилъеца кутакалда гьабизе кколеб. Дов цо магӀлисас абураб рагӀи дида кӀочон толаро, гъос абуна, дов ЧӀикӀав устарасухъе ритинейилан абун, ЧӀикӀав устар вахъунгилан абуна, гьажу гӀажаиблъун вукӀунила, ЧӀикӀавгищин устар вукӀунилан абунха. Гьедин гӀемерал гьидал мухъалда хьвадиянха устарзабазухъе. Гьеб гьаб мухъалда гурун тӀого устар вукӀунев ватилан абун ракӀалде ккунха, ЧӀикӀавгищин устар вукӀунилан абун кканила жинда тӀоцебе ракӀалдеха. Гьедин гӀемерал устарзабиги рахъарал, лъикӀал чагӀи рахъарал ракь буго гьаб. Цо устарасул гьумералде балагьи, 50 соналъ гьабураб гӀибадаталъе хириял абулеб гьедигӀан тӀокӀалги тӀадегӀан чагӀи рахъарал ракь буго, гьелъул нилъеца шукру гьабизе ккола. Гьеб устарзабазе инкар гьабуларел чагӀи ратиги, цо хасаб нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккараб нигӀмат буго Аллагьас нилъее кьураб. Гьединлъидал гьари буго Аллагьасде, Аллагьас нилъел устарзаби рокьулелги, жакъа къоялъ ругелзул къимат лъалелги, гьезда хадур чӀаралги, гьезие бокьараб жо бокьулел, гьезие рихараб жо рихунеллъун Аллагьас нилъ гьареги. Гьанже Сабал къадияс абухъе, гьаб гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхенги, гӀадамазда гьоркьоб кин рукӀине ккейги, гьелъул хӀакъалъулъ букӀана дие тӀадкъараб вагӀза-насихӀатха, гьелъул гӀемераб жо бицизегӀанги, цо цебе гьадинаб къисаги бицун тела дица, доб МигӀражалъул сордоялъ. Авараг МигӀражалда унеб заманаялда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо бакӀалъ щвараб мехалъ аварагасда берцинаб махӀ чӀван буго. Дос абун буго, Бичасул аварагас: «Жабраил, гьаб киса махӀ, щиб гьаб?» Жабраилас абун буго, гьеб махӀ бугин, дой ФиргӀавн, нилъеда лъала ФиргӀавнил Аллагьин чӀварав чи вукӀана хадув ФиргӀавн. Досул ясалъун йикӀун вуго хасай цо гӀаданха, бетӀер хазейилан абун, гъос ячараб служанка хӀисабалда ячараб гӀаданха, бетӀер хали, гъолъул бетӀер къачӀале ФиргӀавнил ясалъул. Цо къоялъ гьоркьо гъолъул бетӀер хали гӀаданалъул гьоркьо бортун араб мехалъ, гъоб гьоркьо кодоб босулеб мехалъ гъо гӀаданалъ абун буго: «Бисмиллагьила», – абун, ай, Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьулин абун. Гьай ясалъ абун буго, дов Аллагьин чӀварав чи вугелъул ФиргӀавн. Гьеб дуца Аллагьасул цӀаралъун байбихьуларин абураб гьеб Аллагьин абулев чи жиндир эмен ватилин хадурил абун буго ясалъ. Валлагь гурин хал абун буго гьеб жиндирги, жив вижаравги, дур эмен вижаравги, киназулго БетӀергьан Аллагь вугин, халкъу гӀалам вижарав. Ва жинца инсуде бицизе бугилан мун абун буго, бицайин дурго абун буго. Бицун ахӀун буго инсуца абун буго, ФиргӀавница дур цоги БетӀергьанищила вугин, вугин абун буго, дурги кинабго халкъ бижарав БетӀергьан Аллагь, нилъер киназго Аллагь вугорила абун буго. Жинца дуе гӀазаб кьезе вугилан абун, кьейин хал абун буго. Гьвализе, доб нахги гьвализе ун кӀудияб хьагал жани, гьагъалъул чанго вас вугев гӀадан йикӀун доб. Цо-цоккун вас рехун буго, гьалулеб, нахулъаха рехарабго, ракьаги гьанги батӀалъулеб хӀал гьагъадин эбелалда бихьизе гъой юссизе, юссун гьечӀо гъой. Ахиралда каранда хахулел лъимал рехизе лъугьараб мехалъ, дагьай чучун йиго гъой эбелха. Гьагъаб каранда хахулел лъимал кӀалъазабун буго Аллагьас гъоца. Эбелин, мун битӀараб нухда йигин, кьуругейин мун. Гьагъ киналго рехана гъой юссинчӀого. Гъодин абун буго аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, цо дугӀа щайин гьабулареб жодее захӀматго бугилан асхӀаб вачӀараб мехалъ, цере рукӀарал чагӀийила бакьулъ доб бетӀерал тӀад хъухадерулъун бакьулъа кӀихӀи хъухалаанила, дин тейил абун гъоз толароанин, нужее бигьагойищ дин гьабокьун бугевил абун. ГъодигӀанги гӀемераб хӀалбихьана иман тейин, дин тейил абун, жакъа нилъеца рес ккарабго как тейги, санагӀат гьечӀел абун какал нахърахъиги, гьабулеб жо цо дагьаниги унтани кӀала теги, нилъер гьеб жо буго кутакалда хӀалихьалъи, цӀакъ загӀиплъи. Гьанже кинабниги бакӀалда нилъеда лъалаха, хиралъаби ругел сарда руго, къоял руго. Гьеб сардаса тӀаде бачӀунеб сордо буго гьаб ШагӀбан бащалъараб сордо. Кисаки кибго какулел чагӀи рукӀуна, цо чанго чагӀи руго, Аллагьас кинаниги чагӀазул мунагьал чурараб мехалъги мунагьал чуруларел чагӀи. Гьезда гьоркьор рикӀкӀун буго гьаб, нилъее тӀаде бачӀунеб бугеб итни сордоялъ кканиги, вторникалъ къаси ккананиги, ШагӀбан бащалъараб бардалъ сордо буго, гьеб сордоялъ абун буго Аллагьас, гьадаб Бану Калбил абун чагӀазул гӀемер гӀиял ругел чагӀи рукӀун ратила гьадол, гьагъазул гӀиял гӀан гӀемер ругонаниги, киназего мунагьал чурулел, кинани халкъалде Аллагьасул рахӀмат бикьулеб мехалъ, гьеб рахӀматалда гьоркье кколарел чагӀи рехсон руго гьадинал чагӀиха. Эбел-эмен рази гьечӀого хьвадал лъимал кирго рукӀун чагӀи руго какун. Гьел чагӀазе гьеб рахӀматалъул цӀоб гьечӀо. Эбел-эмен жинца къварид гьавулев чи, нилъеца херлъараб мехалъ эмен-инсуда гьав нужеда бичӀчӀуларо, нужеда лъаларо, абдовил абураб рагӀи абун эмен-инсуда данде, эбел-инсуда данде чи кӀалъазе бегьуларо. КигӀан цӀакъав вас вугонаниги какги кӀалги бугеб, эбел-эмен разилъичӀонани, рокьовалъги гьабураб гӀамал эхеде бахунаро. ГӀемер халат гьабиларо гьелъул, кӀиабилеб гӀемерисеб гьекъолеб жоялда тӀад вугев чиги вукӀуна доб. ЛъагӀал жани цо нухалъ цо Новый год гуро гьабуларев чи ватаниги, гьагъав чи шаргӀалда рикӀкӀуна алкоголиклъун. Мудмину хамрин алгъуса, жаялда тӀадчӀи гьабулев чи гъоб толарев чи. Тезе ккола тӀад багӀараб крестги лъун тӀокӀ гьабизе гьечӀила абун, гьебмехалъ гьечӀонани гьагъаб жо тавба рикӀкӀунаро. День рождениялдаги гьекъезе ракӀалда батанани, бахӀара гьабураб мехалъ берталъги гьекъезе ракӀалда батанани, Новый годалъ гьекъезе ракӀалда батанани, гьагъаб жо тавба рикӀкӀунаро. Гьагъав чиясул гӀамал Аллагьасе бахунаро, гъоб къабул гьабуларо. Гьагъав чиги вуго, гьагъав кинани чагӀазул рахӀмат, гурхӀел, цӀоб щолеб сардазгицин жиндие щоларев чи. Гьединго гьагъазда гьоркьов вуго дов гӀагарлъиялда гьоркьов квеш хьвадулев чиги. ГӀагарлъиялда гьоркьов квеш хьвадулев чи щив, гӀагарлъиялда гьоркьов тӀаде гъоркье ваккуларев. Гьебмехалъ гъозда данде ккараб мехалъ салам кьоларев, цӀех-рех гьабуларев, барщун вукӀунев чиха. Бичас аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀагарлъиялда гьоркьов барщарав чи гъорлъ вугеб мажлисалде малаикзаби рещтӀунаро. Цо мажлисалда гьадин ракӀарараб мехалъ асхӀабзабазда гьоркьоб аварагас абун буго, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ гьечӀев чи ватанани, гьаниса вахъун нахъе а. Гьедин абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ инеги ун цо гӀолохъанчи эбелалда аскӀов, эбелалъул яцалда аскӀовеги ун, гьарун буго жинда тӀасалъугьал цо эбелалъул яцгун цадахъ даб гьоркьор лъикӀ гьечӀого дабарагӀи ккун букӀун вазул. Гьебмехалъ гъо гӀолохъанчи инеги ун, гьаризеги гьарун, дой эбелалъул яцалда тӀасалъугьалиги абун, рекъелги гьабун вачӀун вуго, гьадин вачӀаянха Бичасул авараг дунил абун. Гьединлъидал жакъа нилъ гьени гьоркьоб батанани, гьаб мажлисалдеги малаикзабиги, рахӀматги, цӀобги Аллагьасул баркат щвезе гьечӀо, гӀагарлъиялда гьоркьоб барщун цоцазда гьоркьоб лъикӀ гьечӀев чи нилъеда гъорлъ вугонани. Гьев чияс рекӀеда ккезе ккола, дун тӀого чияс барщиларо, гӀадамазда гьоркьоб барщизе гӀажу гьечӀо гьаб дуниял. ГӀадамазда гьоркьоб барщун, гӀадам къварид гьавизе, гӀадамазул ракӀ лъукъизе гӀажу гьечӀо гьаб дуниял кинабго кьунаниги цадахъ. КӀарадул кваркьел кире жоха, гьеб багьаялъул гьечӀеб жо гьеб дуниял сабаблъунщ, жеги диналъе гӀоло барщарав чи вихьизаве нужеца цо гьоркьов. Диналъе гӀолоха, дуниялалъе кебекалъе сабаблъун, хур-ахалъе сабаблъун, тӀокӀаб жоялъе гӀоло нилъ барщуларо. Бичас цо нухалъ Ибн МасгӀуд дила абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, рогьалил кадаса хадуб, гъос абун буго, жодоца цо Аллагьасда гьаризе цо дугӀа бугин, гьабизе ракӀалда бугин, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ гьечӀев чи ватанани, бегьлъун ватанани, нахъе айин гьанив гьоркьоса. Жоца дугӀа гьабизехъин бугин, гӀагарлъиялда гьоркьоб лъикӀ гьечӀев чи, гӀагарлъиялда гьоркьоб силату рахӀми гьечӀев чи, гьев чиясулгун зодиб нуцӀби къан рукӀунин, гьев чи жодор гьоркьоса нахъе айилан буго дос. Гьедин жинде, гьединал хириял сардазги, гьединал Аллагьасул рахӀмат чвахулел сардазги жиндие бутӀа гьечӀев чи вуго, гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисални кутакал цӀакъ гӀемер руго. Гьеб гӀагарлъиялда гьоркьоб лъикӀав вугев чи, гьев чиясул боцӀи-ризкъиялда баракат букӀуна, лъималазда баракат букӀуна, гӀумруялда баракат букӀуна. Дов Давуд аварагасда цадахъ вукӀун вуго цо чи, Жабраил малаик вачӀун вуго, гьев чи чан букӀуналдаса хвезе вугев чи вугилан. Гьанже къватӀир щвараб мехалъ цо чанго заманги ун хадув вихьун вуго гъосда гъов чӀаго. А Давуд аварагас абун буго: «Я Жабраил, дуца гьабун букӀана гьав чанго чи къоялъа хвезе вугин абун. БитӀараб бугин, хвезе вукӀанин гъов Аллагьасул хӀукмуялда. Гьанже гьагъав чи дуда аскӀоса араб мехалъ, дур вагӀзаялъухъги гӀенеккун, гьагъаб дуца абураб жоялги босун нахъе араб мехалъ, эбел-инсуда гьоркьоги гӀагарлъиялда гьоркьоги дос рекъел-маслихӀатги гьабунин, гьагъав чиясе Аллагьас гӀумруялда баракат лъунин». Гьединаб жо буго, гӀагарлъиялда гьоркьов чи лъикӀ хьвадизе ккола, тӀадегӀанлъи хьвадизе ккола, щиб хӀал бугеб цӀех-рех гьабизе ккола, барщи, чияда гьоркьоб барщи, хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб барщи какараб жо буго. Бичасул аварагасул цо хӀадис гьадинаб буго, аварагасда цо чияс цӀехан буго: «Бичасул авараг, бищун хирияб гӀамал щиб?» Чанго хӀадисал руго гьедин хирияб гӀамал рицараха. Аварагас абун буго: «Аллагьасе иман лъей». Хадуб лъикӀ гӀамал щиб? «Валлагь, силату рахӀми, гӀагарлъиялда гьоркьоб лъикӀ вукӀин». Гьедин абун буго. Цо чи вачӀун вуго Бичасул аварагасухъе: «Бичасул авараг, дихъа цӀакъ кӀудияб мунагь ккана. Щиб дица гьабилеб? Тавбу, ракӀ бухӀун буго дир. Щиб дица гьабилеб? Эбел йигищин дурил?» абун буго. «ГьечӀилан» буго. «Эбелалъул яц йигищ?» «Йигилан» буго. «Гьелда аскӀоеги ун, гьелъие кӀвараб лъикӀлъи гьабе, дур мунагь чуриялъе кафарат гьеб бугин» абун буго. Аллагьас нилъ цоцазда гьоркьор лъикӀ гьареги, цоцазда гьоркьор берцинго хьвадизареги, цоясда барщун, цоясда хъачӀго кӀалъан, цояв лъукъун, гьеб жо гьабизегӀанси жо дуниял гуро, гьеб мехалъ Аллагьас нилъ жамагӀаталги, аскӀоб бугел росабиги, гьеб мехалъ диналъул вацал жакъа гьанир данде гьарурал гӀадин алжаналда данде гьареги, цоцазда гьоркьор берцинго хьвадизе, цоцазда гьоркьор берцинго кӀалъай-барщи гьабизе, гьеб мехалъ ракӀ разигоха, ракӀ битӀун цоцазда гьоркьор рукӀин Аллагьас кинабниги чиясе тавфикъ-гьунар кьеги.